От беды никто не застрахован, однако в этом случае молодые люди сами творцы своего будущего, так наставляют школьников религиозные деятели. Важно правильно выбирать своё окружение, уметь различать, что хорошо, что плохо. Необходимо привить сегодня понятие человеколюбия, выработать принципы отторжения дурного и вредного, в частности, остерегаться проявлений экстремизма и терроризма. Делахь, укхаза вагӀар дац цунга салам луш хургвоацаш. Вай таьзете дӀадахача вӀаши вай салам лургдоацаш. Делахь, ер укх маьждиге ух, ер цу маьждиге ух, ер цу наькъа тӀа вац, ер тӀарикъатах воал, ер леладеш ва, укхун моча со ваьхе, укхун китель тӀаювха яхаш, вай вӀаши къувсаргдолаш иблиса болх хьабеш латт. Вай Google шайх оал цох Ӏочудаьле, вайна юкъе цӀур болаш вола сагага ла а дийхе, харц дин кхетаде дӀадолх вай. Из экстремизм хьалхара дакъа малагӀа да, эггара хьалха нах хьона гоама балар. Хьо нахал тӀехьа хетар, хьай дин нахал чӀоагӀа хьона хетар. Делахь, аз леладер мара дин дац, са ухар мара маьждиг дац, са дин цӀена да. Алихан Нальгиев рассказал и о тех, кто проповедует религию не с целью приобщения масс к духовно-нравственным ценностям, а для того, чтобы больше набрать аудиторию, подписчиков и просмотров. Конечно, делается это, осознавая фактор юношеского максимализма, ревностным отношением молодых людей к религии. ТӀаккха кегарал вода из, тӀаккха ший да-нана лазар хьатӀадаьхке, цхьана ваха-вахе, вале дӀавоал из, Даьла эгӀазвиге. ТӀаккха мича цо вай дӀа а ваьле, кхета ца везачарех дӀа а кхийтте, шийга да, шоашка да багӀаш бола наха цар рузкъа тӀакхувд, цар сий тӀакхувд, тӀаккха цар цӀий тӀакхувд из. В актовом зале преимущественно учащиеся с 6 по 11 классы 18-й Назрановской школы. Ребята слушают, запоминают, кто-то даже делится личным опытом. Ведь, как не раз говорили и сами правоохранители, молодые люди, в особенности школьники, самая подверженная воздействию часть населения, которым пользуются чёрные идеологи. ХӀанз уж хьабаьккхараш сона, уж хьабаьккхача тӀа, чӀоагӀа дика хет, цар хьаех тхона. ХӀанз Ӏочу ма яхай интернет, фиж, экстремизм, терроризм яха хӀамаш, цар чӀоагӀа тувлабу нах. В социальных сетях я встречала людей, которые были под влиянием не очень хороших людей. Они предлагали отправить по почте мне не очень хорошие вещества. И я сразу заблокировала их. Цикл мероприятий, которые запланировано провести религиозными деятелями во всех общеобразовательных учреждениях республики, направлен на духовно-нравственное и патриотическое просвещение подрастающего поколения. Тахан вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола поколени, цхьацца дунен Ӏехалуш, дуненца шоай Ӏехалуш йола, цхьацца дешо йолаш йола уж молхаш а, синтетический оал царех. ТӀаккха цхьацца берий здоровье толхаш дола хӀама, вайнаьха Ӏадаташ, гӀулакхаш толхадеш дола хӀамаш а, дин цхьан тайпара, цхьацца тайпара дин юкъе цхьацца юкъаш ехкаш, наха юкъе барт эгӀабеш дола хӀамаш а, уж хила йиш йоацилга, уж харц хӀама долга, из белгалдеш, иштта вай тӀехьа тӀайоагӀаш йола поколенеца болх ба оаха лелабер. Важно закладывать в молодые умы настоящие ценности любви, мира и добра сегодня, и тогда завтра они смогут защитить себя от таких понятий, как терроризм и экстремизм. Также сегодня призывают родителей обратить внимание на круг общения своих детей, на то, какие интернет-ресурсы они посещают. Адам Мережков, Султан Булгучев, Новости 24.